Uzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mbiyamara wano mwancho muri on Ndizi TV na ndene mambinge to nyona sembeo anene twajagete na jinsa 12 ngaute gikora gense ya muchigoroiga abutwara baswa sengambo ya ito yeri tuko ria abono mambe nene tugira Jumatatu botambe tuge twa kwanda siasa na magendero bintu bikongete sana jiboromisi ntwalire tuna bana siasa bagasobisi bakababarai kumbe bado abakenya mbaendete kurira na korombi na k ngaki serikali go tuirega hano turagamba abirata turari na esco card yo mwako yo mubabe irobisi boy go chipromise njire bato ride usechira inki bataraikiraniria ibintu bya kongire hano tuchiguriria semambi yaboni nyiro ntorasense sema imitara Facebook kutonyore Ndizi TV News digital boy sema ya YouTube na otonyora Ndizi TV News ko chinga kina boto tweet at Ndizi TV News boy karengera likyao obogi maemba ko kongerede kusibona libwa koroberi nkyo chingwana chiko kwanwa anabara ibe serikali muwasiri ako ikotena na mukwe murungani na kunyege sima ayenga kiro chingwana chikwiride ntumere uchumbe yao asimambi yabone wetera si namba ya 0792192834 asimambi ya abone omugani ono ikira se studio tukwana mange asimambi yabone buranya no mumanyete sensema ya siasa kustomo manyete kidamu yalibaga arachaka naitwa asimambi yabone karibu sana mheshimiwa Beono morali person pesa Nyanusi Njengo ro Nyanusi Moenga momenyo Kisii town menya biashara na ando mwana siasa eyongo ko bakera abantu baminto mbiyamona singejo mwachete studio ya Ndizi TV ndengo batabi mutu arobo ligererio buya amangana tora kwane abo yokwagacha tabasako bayara gutubagana bunegesaku biya sana tabaya gutubagana bunegesaku osebundense biya sana yotorina Nyanusi Moenga ne mwana siasa sensemo ya lewono eno mwana siasa na no muna biashara sensemo ya biashara mete biashara bia very affected kubatikana na maguta kabisa Nyanusi tebono orili kamereri yao biye poncho kabisa ga kamereri yao ikumureke kabisa na yabantu bara igwa mangana amarito atokwana bono mamini mete no bata mangana amarito kabisa ora tebe mo Kenya amanye Nyanusi asoko jakera ligulia maguta ndimente tena lilia chagete bwango sana asoko menta kwa maguta insere bobe yabere ensengima obokongubole gosen Kenya obokongubole Nyanusi turajakera abu korenga naye buno mwana siasa ase okomenta kweli goli lia mafuta asense ya Kenya na bokoranga nonya igoli limentete abantu mbaumiete na ndere karo koligera liboronge na bokoranga igoli no ekirimentete aba Kenya mbabete prepared chinga kiche campaign bona aba Kenya yete ense mogete mbege netenga ebata batigunge binte bigo chakira korunse gochigoro iga mafuta bona banyanyolete kale 159 enga kiyo Uhuru Kenyatta agachakira kuruoro no ligo lili arengense bone binte bigenderete gochigoro mbaye genete ase umurari bwense na abatebatinga
yo togochakera nse igoro togochakera nse toche gati inde tosuke igoro iko komenta kwa maguta bottom up Nyanusi zinga kitu tukwanikia no nichitita kuma nabo batebeti gugo inzega ntuntu alenge mulengo uyu ntuntu alenge mulengo uyu lakini rende bali bakete chikura bakaba bange bagatobwa mbatebeti kuba igomba manyete na kibakirerete nande squeeze rero baoncho kireka roko babolinga gi ino mwairiria tete anene mono muchyo abakoli biasara bo muchyo bosongo daraja mbili lituko liria karama tangasa ko bayechikura nga Ruto tangazo ko be president abangene batigete ndagira bankoni abande mogoko kabo mama mboga abande bakagenda mbarali tino ne chinka chiabo ebintu byakolekaneta so mogoko bo tuko bolinto konyara kweresa nkagerete ligesa na liri genderete na ndagira kikeli baraleti amagania yabo na arayo na ndoko balenga abange ndo abakena batuko ba support. Lakini komenta kwa maguta Nyanusi korenga naye na ndumo ya biashara ole nense enkime bwata mochando osenkei oborai bo bwata mechando omorai bwense bagakia bwata so komenta kwa oborai bwense nero koligereri amagani yense yaye nero bwate chinguru cyo bogambi bwense akonyara gukora coordination ye chinse aligereri chibesa bwate sekeganja achitumeke akole weva ligo lina ligenda igoro akole weva buna yalenga gokoru ba chinga kichinde beli wage bintu biko genda igoro bichigwa affect umwana inji oli gukanyereri ebintu biyera nanse umwana inji benefit lakini bona uko batebetenga akuna nje yuko beke weva kunya kubeka chibesa getega ngabachikol tuwale subsidy inge bintu bike ligori tigawa Kenya ba kanelimo baigwo bororo erinde amadeni Kenya bwate airane bono embesuro na kie gitobwate egero murayororo igakororoka nanga toko mateyira na maega na barayi bande bakumubwatsie semeremo na barau na babwate gerenga bune kinga koika muimu kyumusaraba banyamogo kumokwe egera baikere boka ase minister gotabanga onye toko nyara gwaka nari olemereri obogimo okunye gesima bo olimege sima osoime otinde enkwane ya Moses kuria Nyanusi ngakiere ngeto jesaba Kenya nego serali jesaba Kenya usinogo jago jesaba Kenya gaikorenga naye enkwane ringa kukuyeta kuna Nyanusi omo waziri Moses Kulia Musubati na kumincha ama na David Ndi David Ndi ngote mali bono gosoka kuruse serikali ogukwana mangana ara konyo mwana inchi ukawaita lakini abungo gote bibabo alisi waome bali bono barabo bucket deputy president ya Kenya Ligati Gachagua bali bono barabo tali ngano borai bali batakere ko besense moya community policing go sungu bali tali ngani go batakere ko berase amangana ba ukwana policy agenda yense kegera karoro morai ukwana mangana ali boigatereru tali amangana ukwana aragechi abantu baka abantu barolenga there is no hope ekere president yense ekogenda se graduation ekere ikira se graduation podium omanya address graduates omanya kobaereza nga nonye buna mwa etire chidigiri chicheno mubwate mokonye mumurayi wenze Ligati Gachagua nechi diploma nechi degree nechi masters nechi PhD nonye buna mogosoka korusiko ga stay mogochi employment teyo omurayi wense omokonyi bumurayi wense ogukwana manganayo hope kyakorgo chiasa abana bali class 1 omwana okora matem standard 7 omwana okora matem form 4 hope kyako mwanga amasomo nabwate ngenjo guchumutu ekiagera abante bakwande school begende tenga chi serikali njikirete employment opportunities mbaba ashwenga mbanywa bagali obukoleri azikigasi kyo office mbali echi chinsa muchi chonsi piche chigasi syo lekana Kenya kwanyora ngomurai omokonyi bwense nero gote yabantu ngono emutange goche university nga yani abatabinga bateme bakole bintu binde ebingao bitaikoro ku school Nyanusi bona kero tu ikiriga mwako ya mwairige serikali ya Kenya kwanza esobisi
ino secretary jiji county lakini ko katurali iri no ni county ya Kisii lakini turali iri iguru ngo chature county akaturala nero mirubi kia bekirwe ngakiurigirite scorecard ya Kenya Kwanza kiara no mabwas miro moja gwate ana inu ngo subscribe gochi ase Kenya Kwanza yani ogwa renge nsemo ya Asmio no ore usikwa nganyire intue nduna bana Asmio ino bana Asmio scorecard ya rwetu na Asmio egateba buna muraibu nsekende ngi ya kode kyo Kenya konyo mo Kenya bonia ko market experts ya Nairobi ko naye kene kyo kia koru Nyanusi kaboniga asuma ko moyo president ya Kenya ne serikali ya Asmio ngento ya korire ya Kenya Kwanza ngento ya korire ya mentira magori ekikera kiba tanganire amagori yobogima yani aba Kenya babekeru ebange nene elinde baimukesuro baitabe ngento kende ba succeed gweti ba succeed gweti finance bill eyi yaletire tax yasoire kerase none transaction rero ya M-Pesa karo gotoma 300 shillings iyo kona 47 shillings koru ase bantu bakana 12 shillings was 10 bob igo ba mentire ebango ekibaitira matemo aguro weta matemo Nyanusi ekibono naki yani baitira sogotesa yani baitire ba kodire buya asokorwa mateso guchesa aba Kenya lakini ase bintu services kirije gokonyo mwananchi egento bakorire ke gokonyo mwananchi ase abantu bakolete graduates basomerete ga school y'obwalimu ba improve ria so mwaka yomo kolika balimu 55,000 lakini impact ya 55,000 tekunetio Gusii no ekarogo spread amabaga yo 58 obagere chi county chire populous chibwate abanafu abalimu basometa mono Kisii county na Nyamira county te benefit te naba Gusii ando CP asebale ubuna wono Kwale Coast province Rift Valley mbakonye gatinjere ndo CP penga nigenga ngama bagaya karacha iga be kugo chichinsa mogete cha Rift Valley na Central province yokanga nae yarokoba asemia percent emia irenga kwara kwa Kenya Kwanza asobokore bwa mwaka asobokoreri bwa gokonye mwananchi egento bakorire buya no recruit teachers despite the fact inge baruete koruchinsemo asomorai wensa koru na asomokonyi wense lakini amagenderande bagotangaza buna mache babekire unaona bwa president iko chokoronji amache kagati oza ine program ya lengoro ya World Bank ya lengoro rokoruenga kiyouru Kenyatta ebine merobeli ya lenge the system konya ya makiri paka survey chia koliru emerobeli egenda tokolekana ekaraba president yego chokoigora chipara unaona ando aminto motegerete mokorwe constituency ya machoge church chipara chiri president ya jete kolonji echaronje te 2017 amono Uhuru Kenyatta chikabe kwese system abantu benda para teyo ya kwaniru enyia no mwesimiwa William Ruto egocha Gusii ekonye gose Kenya ngima o chi project chon CP njiri chale ngoro a program ya national housing koronchi kuboniga it was in the pipeline nande ya lenge serikali onyere irue ngao ya lenge that's a transferable work ya lenge ko transferred to county government chigaba na chiteka up issue cha housing kiagera oboremo bole chi county ebore under the county government mboli under national government so the governors na bomanyete ase chindemero chire ase chi national bank chira bekwe amana housing yesera yore ngwara ko yase Nyanusi kene ngeyo bakorire egento baracha mundo na tware siro rin abono ase serikali ya ase binto byonsi ipi ile 100 projects chitakero korwa sense eyokora bekere 1%. Yes. Ona 99 mbayete ebine into byoru Nyanusi karoneta gukwana igane nekero komo che serikali ekiara bana no monto bwasimio na nje neutronde ikonto tebe buna serikali gefere totari gakero ko ntebe na mpaka onye direnda mpaka recruitment by very special recruitment
for 1%. For teachers. That's a 1% to one area. Baletire gento kia bekenyi. Ebinde byonsi pikende kegani nkeyo baletire. Egento baletire kegani kome etima tusene kagia kia magendo lakini kile kyo komente punishment ya sabantu. Komenta amagoli y'ebintu. Ekina kibaletire gento kenyi. Iko tutebena serikali ya Kenya Kwanza Nyanusi no yokora senseme yasimio igasiaye no kubanisha bakenya. Kolanga naye. Yani abakenya tayari bairwe onyo. Chi minister chiabo isano chiaba prepare psychologically nga onye to konyara komenya Kenya le mege simo soimi. Onye to onye go some school ko expected employment practice yegento kete yani nga mo konyi bo muraibu ensenga yo taya bandonga liba mo kole school ebundise gokora bukurumi. Yani wose amangana yo gokora uragai. Hiyo tebena ko semelingo ya sensi ya Kenya Nyanusi. According to the government ya Boniga ebatakeire monto korokwe psychologist obo international psychologist oranyare wa address issues chigwa affect the country ya Kenya arangeli the cabinet secretary ayenda ikaranse cabinet meeting address issue ye akolere ministers ba Kenya counseling because ye bale excited abande tumetuse barualite bono ebintu bagukwana embiri bikobo yo mu Kenya amba Kenya bano bakoranga there is no hope. There is no hope. Mbe muno manju muri Ndizi wenda tutumire kerengeli kya heroji na kia serikali obukoreri bwa beire asomwa ko yemo oetire anechira chiribali taba Kenya kero bagoswa obisi ebo na boto tumino chumbe wetira sina mbira siskine urabu 0792192834 karonya nusiara de na ya bado wa Kenya wataendelea kuumia kulingana na serikali jingwana chiri aba wasiri ba kuana kurwa serikali ya Kenya Kwanza ahenga kioro chokomenta kwa maguta ne punishment ose no maboko ngete ko chinsi chisco naro jabara ibane ba tena ya komenta kwa maguta tari Kenya yoga chinsi chinde njibwato mochanda buno itu tumira kerengel kyao wetira sina namba eyera screen urabu no jo wasiri mkwa tena hakuna kitu government imefanya. Kwanza wamefanya 000 just 0 erade na serikali ya Kenya kendengeo ya kodre igo ya kodre 00 weika Boniga ntomero uchumbe yao wetera sina mbira seskine igora mtura sensema mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital wega sensema ya YouTube na wotonyora Ndizi TV News onya chinga kina boto tweet @Ndizi TV News asemambi ya Boniga Nyanusi eturuna Nyanusi Moenga nero mwana siasa ale kiara na binte byonsi ngobi na bimaite asensema yobonjori na mangana asiasa Nyanusi ensemo ya opposition Gusii miuro moja ero ya kore nsemo yaye dende kurigirina ya chekiria serikali wikira no yanchijira jija alirete aba 90 usina barabono ni wajari watero komo opposition ya Kenya ya tamire ko aba Kenya okosemeri lakini ase ya ruro okosemeri aba Kenya bakwa neriogi elinde serikali egwe baligiri serikali yaligiri njira yo gukiri opposition n'aba Kenya mbanyara gukwana se bayumiyete again ta kamongelinga opposition ekerete isenekereta mane finance bill egatebanga lende anyora babunga bako anyora finance bill ya lengengia inkia beterereti mono ababunga gwikira ababunga bagoru abandi babe compare banganya korwe byoma byabo passport ya finance bill eyi ya ekare yango ko public participation ya betendito kochia sabantu chi memorandum chialigetwe echialenga against the finance bill Kenyans who commented against the finance bill all reports they received gochese committee ye ekorosie finance bill eba eyalenga against ekaraba onjo kanete Kenya eba lenga go dictate abantu baitabe mkini mbaye ti abantu time baerese inganinki kerese finance bill ekaraba mereli bakaba gutuma resources ekerenga kyabe kyalenga ngabarabuta minority the majority the few batikiteti the population ya Kenya erentaka support their way including the members of parliament timatinga kusema muzara batakalikoli timatinga na mateni bakapugate bakagoseta bakobongezera kandi nebairaje members of parliament bagenda bakoyoro utanya gotebi kungachi go support ye finance bill achigo 44 wasabande bakobscond bagenda parliament asenge njonga ba abere threatened na serikali gutumika chinguru chinyinge etalitegeti gotegerera umwana inji
abantu opposition yega take up the issue ekarangeri amandamano amandamano nkwarora Kenya gaiga amandamano iga ba silenced gotumike bunduki emeberega kobugo chimocheri abantu bagakwa bande boniga bare birema gakito gwakera abantu baito basogete kuandamana bakayaraswa abande bare birema boniga babwata maumifu pole esa namanyete nga ngikiagereto obugambi bugacha weke umura Ethena bora weke umura kolengana naye kulingana na inche tino kwana kulingana ye bune studio lakini ngere bia bwa dibwa mate bonde na Ndizi TV lakini tawana ki tende aba Kenya Ndizi TV na bera aba event lakini ekene Kenya sa enkelinga onyore aba Kenya ekegorie kenke getikorore dictator poni kana liwaro dictator asa wana wali bakora history bagoteka history please don't leave Nyanusi mabuta komente buno go dictator osene economy erebo kulingana na Ruto vete deputy president for 10 years o understand the government o tekire obo president bwense iga understand tinga nkialenga gote bya abantu bekera tabetinga hii mafuta inaongeza kiolera kila siku hiyo ni mambo tutasafisha siku moja tukichukua uongozi wacha hii maneno ya kukimbiza mimi uangalie mambo ya mafuta bila inaongezwa kila siku igo aba Kenya bakatwale obunga mafuta kale bi 159 Ruto gateka abo mafuta ngobale no mbibiti bono Nyanusi eka twendete gukwana iga inki kiege wera ekero muraibu ensa kwane tenga kirie campaign nebe ni garu gukwana bosa gusinige gitenera kana bintu bya kongire bono ekiara ta kunyara ta gwikira nipi muraibu ensa tangaza bane na mafuta tigabeta manini Ruto was a deputy president of the country for 10 years kende nke yata maite serikali o take up the government igango kora adjustment aira ni obogima bobe raisi kobwabu no uru abakongereti instead o take up the government o make ria Kenya babeire gesibo kobwabu no uru atababekire ekiagera ntoko era seguro ira tanya kobera government tanda study government era nabango chako so bogambi a promise gento nande bimosinye abantu bamotaba nga ayo tanya kobera bogambi tamayetie ntange ukwana lakini umuntu olenge ss system na ndo baire president na understand thing ankiara akole obogima bobera isi instead o akire sabunga ekerara kole egepindi kia yegiokomenya tigango tebinga amafuta be kugochiche pump chiechigari rero bono mambi as amabuta mentre siringi ikomina isanemo 15 shillings to 17 shillings today ataziri wa kesabu chirita irenga kero montanyu Kenya yengima chibese chonye chikoenda direct gotia se exchequer central bank na yewe wiki ya moyo kage goiterenga iye gotwara chibese chirari ka everything mekiagera onyo rutagete kotwa mateso tuchandeke agera amafutaya na rakoleto bosiko industrial Nairobi aike obosi boche bosongo there is no way you are ngenelinga ki obosimba basiringi 100 ekera amafuta boimogeti koru Nairobi paka bosongo amafuta yale ligoro obosigori goikabo biale ebesa ya levy ya fuera obosiboli bobiale tax eyende kona tu ya kawaida obosiboli boibole kerengento pakaleba obosigo ikira boni gasi kiduka tinda etugo kwana abantu baminto barolenga to kwana gento yo kungenere bune mu minister yo mako ande studio omanya gotengo obosiruiru ebole 150 lakini Eldoret ebole 202 pono ngosinyo ku understanding na ndo mu ministry ya manyago tabanga ngapiga simu Ruiru tata ketiko tabanga piga simu Mombasa Malindi Igalisa Kisii ako tabanga piga selisi ngaigona abantu mbara kwanete na barabuga Ruiru ngabagwa keruchisimi ngabataba ngobosie bole Ruiru 100 kende nkeyo abantu batesegete kenyingima nkenyingi metesegete abantu babwate nibo bakeigo omo minister kuli ara tumeke nga bakwana nga abakenya mbuya bale igo bakungaina abakenya paka boni gekero bale serikali babangaini rekero gie campaign bagendere kubangaini bisana Nyanusi korangana naye cabinet yumura ibwense Gusii ya Kenya kwanza
ya korre buya kende yonso se bado na barabuo na bariga kato korengana na ba ko na chingwanda choko koseria ba Kenya chuko ta ba Kenya moyo chia ba korre kende cabinet muna wana ndo bwate CAC ya education ko ba praise ga se ito muna ko baru mu Gusii in fact the performance ya yetelindo nge Kenya ngima mo wasiri wa education bwendo to como premio number 1 tabwati tamanyeti ka irwe ke serikali unero mu minister Kenya kwanza tamayeti ko ibe ko beke na igobogeka egento gioka abekene gobogeka yes kero ono onye president ego tebanga amoyo airwe live to valley kulingana mane namba y'abantu babo buna ba supported Kenya kwanza ngani nere to anyo opportunity erege ngo gukora bune minister ko nende na atemete gukora egente kamo congratulations ke Gusii to kwana Gusii bane bara barogi bara base ko rute lakini ntagote bana ki ase ogo selection ya chief vice chancellors selection Nyanusi Gusii mbali barogi lakini ile wengi bya Nyanusi mbiri mipati kwa mate mone mwenzi na Ndizi TV Gusii baito na banda ba mwenzi azimole lakini ase togo tokyo mwezi miwa machoguvoni ga toko mwakera mbuya ase performance yoka akobekerwe tiki asogo kora selections ya vice chancellors ama nechi chairman chechi universities Kongole ase kulingana negesa kugito nechi vice chancellor to bwate bono isato ama nechi chairman che senate ase university chinyinge abu Kongole Nyanusi abona njenta ke kwegero mu wasiri timbati bwa matenere bona bwa sakita ko mwegera wetera Ndizi TV nina nabona nyore ngo korale binte binge Gusii lakini tata kitibe ni public because biso ni public nande serikali ya ino mwaje ko mumiga abo aje ko mumiga nande ngiko kora waje kwiri ningo boke ibona tika to mu wasiri bagali gororo akore miremo ikana bora nyore ngo korale biru bitatu tata kitugoroke aroko diregazi lakini nende bana we are talking about the whole cabinet we were talking about ours oyo ito congratulations aso kolire mangana ye chifisi John CPS University cheto na ku promote lecturers baito ba kwa neruga yito ase Kenya yega na boigo amagosoka ekera maruba renge gotali gwale chibagime igarueta akagenda Central Province na yanda akaenda ku Rift Valley amaruba kangaje tabe ku Gusii abali mu barali ko ba Gusii kwikera bale bakoleta matemu 2021 Gusii kibakolikwa mbanyoma bana kurubo basi bogirango bogetutu ne chinyomba chinde ekere kewango gyogo twaro bwa matobuya ama nabantu baito bonzimba goke na boigo tinya ko rambora go chime mono igo igure next time ekara maruba arasoge tigari ya babunge baito na babe bya mabale na babo opposition na babage sebale aitiene go bogeke ga kero mu bunga amaruba 100 bia sana Eunice nyaboga tena serikali ya Ruto tera akora kende gionsi genteta getego kora no gusuguma ba Kenya uika engori Dominic Mugadena ukweli mambo ni matatu uende chera uame Kenya ama uende mbinguni ayuna baoteba Dominic Mugadena mambo ukweli ni matatu safi makima yakadeno alime yumurobelio koru sensemeri ya gesima adatu bia sana asumurobelio obono mambia bia sana ya serikali eye nigo egosuguma ba Kenya abobepi tali bango tali maguta tali ogotaikerani emeroberio tali nkwana chitali koreta amatunda oyade na chingwana chigokwana chimbe mono ase ense yeito ya Kenya Dismas utuke adeno alimi yumroberio adena mbiyona ase nkambo ya boniga aso mwako yo ikabono ne chi promise ne campaign ya chakre igo ne campaign ya chakre ken bendo una liruta je desa automogirango akabaka igwa namo no soro ngo boyo bogenda South Mugirango tigango tebyo boyo bomule tu South Mugirango abagirango mbabo abasaiti essence moyane igo bwagore tu nabantu bakwenyara abalemi babwato bole mugwana eka kera mali muteyo ga seito mono mbanyole mbabene videtia mana
na boyo bori esengenjo yake umurimi ubwate nusu eka kende nke yara akore bakanyora 2500 oboyo bwarenge koegwa abantu ba South Mugirango bali babwate eke yemo bosa erinde eryo baleme endagera esoke around ende baona ligwe 2500 lakini ekero mugori yakoegwa siringi ngoboya muna siringi 2500 omugori oyo yani omuremi oyo igagukanigwa ng'a oboyo boya amone tachiri siringi 2500 agora oboyo ibogosoka gochimoino oria mwe siringi 500 oria iro oboyo igo bono amatachiri gagoreta oboya 3000 abantu bali baito ba kawaida bakaenda apo gochikotwara batabwati oboyo bagakomera ebituma bosa igesa ndiyo rira abando nsipi gusiga iga kuringana nerebo y'obutaka twabekirwe boni gabona bakenya Kuzogena no kwana no boye boreke manyano gosiba Kenya mparanyora boyo buya kurasa serikali boyo mbori kuru ke manyano aboye bobekira za mateso nga onyo gukwenyara na liurale mebo ebituma umurali tigangote biga abantu mbale buna tuwabokire goikira chinse chiga nyasaba sisi niri bachire mu mwamate kuligererie TV yega batanyare kule bataranywe chai chai gebwato mugati okondi ku 70 shillings azengenjo ya finance bill esukali boniga ige kondi kusiringi 300 ekiro tigiyora gwe class ye sukali boniga class ye kere 100 shillings koru 70 konyora kere bono ebinte biga togonde ngomuntu narubwate agore sukali 100 gose agore mugati chibesechi gose nabwate bituma nyombara arugo bokuma bori bwatigarete bari oboro gose igo bakoboka igo bapatise nyasaba konye sasa bari ritoke lire Egine nusino kwa devana ebinde byonsi serikali teroji na abakenya mbamweto serikali nje bangete kobeka abakenya bayimuke muzigo igo teroji nemanyete nga ekero umunankuligereri serikali yeyega ase abantu baito baichire buna bono omonto aise gwakera Ruto video saa 12 saa 11 ya marogoba epara gochakera mafuta mashauli kogenda mwembe bamwakera ebicha Ruto arora abantu buna bagotara gochi masauli igagwa kesa bunge jine chibasi chigotara yani oteba nga abantu abaise komenterwe beza ebaragenda ngora mba kogenda bwangu bono ekinakia aligereiringa that has used the population of Kenya to collect tax. Kiagera no takakwe bacha guchiato konyare kiagera no takere konyo mabere goikwa kane amabere ligo gota yale kwarure no takako kora no gokora nyogo komboete nyumba menyete goiko ore bintu byokori Lakini Nyanusi apart from muraibu ense no mokonyo eto tebe no bari gora jibasu mbaraiba ko mojugo naba Kenya ba ko de choice embe enaba raiba ito no enaba bunge baraba ingo to ko moji bono ete abno no to ko moji Kenyans didn't make a mistake. Kenyans were given hope. You know there was a government yalenga gosoka Ruto akabatevinga kinche buna moroche ganji the deputy president and the Kenyans na baroche nga Ruto ne deputy president but they believed in atali role deputy president bakatebara role deputy president and that's what they believed onyo araba Kenya abo babwato kwegena konga buno kubaroro aba Kenya abu tayale na bwa abatogenda to kuchandika ngora chandika tole ngora chandika tole na mine kiagera Ruto abatebatiga mimi si naibu wa rais. Mimi nimetolewa uongozi zamani. Bwana Gitandagwiri akaingia. Bwana hapa Kenya na baba roje Ruto na gotaliwa mna fleet of cars. Chase yuetanga ina moto lakini imbarochi bakarango yo no pinzani. Ngo Kenya mbaro. Ira na serikali. Ira bono ngiara ko inu na bomo bwasi biro mo ingimora ko konya bakenya bane. Na inu mokire to. Intu genda to ko batebya abantu baito aba Gusii. Nene mono. Baigwe report yeyega. Tiga yani nyasaye tiga tokonye ato bungaini boli bokorwa sinyasaye bokomanya naende
abantu baito tigabaye guchibesa muna bakoegwa ekarogie chi campaign lakini bakoro bochori bo bwanja kwa Nyasaye nonye no yoro rabo konywa maru nonye na yoro rore beke bago nonye no yoro sinyete ekara kogendo sobochori tigate benga Nyasaye koranje ndae na ebeire nkoli chibesa kurwa saba na siasa bange lakini ndae nchoro murai Nyasaye na bakuru bwanja kwa yakonyense limo lioka ese ngenjo yani muntu na bale deputy president yenze na ndo tebya bakenya nga mimi si makamu wa rais mimi si bakenya baita bagoyoga bono ngoboliga intagete kora bolinga inga ito koruzi international psychologists aicha kwanira abakenya arara achakira unity ensini ni buna Kisii county arara abatebinga ugo chandika kwe birengereri tubwate inkoregera kuri tugende bubi ekiera chinse chinde na okore campaign bunora akore ekero chikura chigwakwa mbali go change. That's one. Second, ndotegete gotebia abakenya Kenya ekatiba baitete ya 2010 bayalenge ndonge lakini members of parliament bakagenda parliament bakayekore division ekaba diffused goikereke wango political parties chiatakire gotwara party onye ya chori onye gwakerwe kiama korwe kiama ki opposition you remain loyal to the opposition to the last minute okwane agenda na policies chi opposition onye gwachori rwese party ya serikali otwale agenda na policies chi party ya serikali abantu baito baikireke wango ideas na policies chiri akorete campaign baka abantu bakamwanja kaira oikira okoba abwata madeni aro mukurumi atabwati records ingia ama ne bitabu bya serikali wobo irenga karokende na akogenda against ya serikali na bazi kubwatu ojagira ko basa submissive kuchia serikali in the process bono a meaning ya ideas chiri chiagereta agakiruchukura teyo paka bona abante bakoligiretinga noje na twakiro monto chukura aga ise kiameka baliri abagonjo kangende kiamachana Charles Gross Zameria Sony Kiari Taxi on the morning Brighton ambia Nyanusi Kongole kwa haya mambo mazuri yanayosema ni kweli kabisa. In Charles Gross ya taxi aliange na Sonic lini yaboke no wale tena ni ukweli kabisa yu akwanure na maene Kenya tutaendelea kusumbuka abantu banga tena kenige wala kwani no chandika tu Pito kali ya tena wale yumorobele tena that's good ideas lakini serikali yaro ya mwire gotonyanyaza roro muraibu enseni kakalensi isiko intungolera tole roma dens kakali lakini abakenya ngorera bale Nyanusi muraibu ambwasi miro moja na atayana bwangu kwanale enkwana ya igure mangana endete by button lakini korana yaro kanina by button ina jija pado njiriko konya mu Kenya akathana bara roro boti bwangu iga anga kiuro jaya by Batson kwana automatic county yake ba nyole support ya parliament parliament gave them support wakaba structure enjira bara operate business yabo ya by Batson within a specific period of time we need to give them time bagenda again take na muna intumo usi tora sabere by Batson ye to konyi na mbeyem chi constituency chi korokunga bugetutu masaba chi na bubas constituency chi ba included yes by partisan talks chibagano chi ya which constituency chinde kere jire chinana chi ward injire buna wone ward ye koroku ligoma ward ye koroku Kisii Central na Kitutu Central iko jire within town chinyole an extra wards mbali no koligererie ward buna bona ye chitago burabu south mugirango nere nande ne bwata chikura chinyinge no nyembo baracho partly netagere koligereriwa bagwe no nyene mbo basi burabu bogetauri ne ward netagere ko those are the interest chito bunege sako ward a constituency kibara taka government extra yongora abagusi egendo ngere ngo chanara abakumi abantu baito abarayi banyali bali chache ekaro kiba kyange kuruki district inge mutayara twe district keumbu kango boniga we are talking inga nyali bali chache kyogoro ward kango na Kisii township na parts go chinyatie co division kango
ntwakire munga we need a constituency ya municipality within Kisii town where anybody can be elected. Buna wono sairi chanda buna aro murabwe sekieni kanga gwake ruchukura kurwesa municipality so that nyaliba ali enyene kurwense ma ya keumbu ne chinsamo chinde ba choro muchumbe okwane kebulia egesigisa oseke mubea erubuga yabo gabu na chikoro kwa arafu Kisii municipality etwale constituency aso muntu ndebwensi arakira chukura okoleta magendera municipality buna chitown chinde chile tobwate Kisumu Central tobwate Nakuru Central Nakuru West onyara mugo chukura chukura Nairobi. Those are the benefits. Lakini bona kero kwa Nyanusi go bona kero kwa tebrina bachuku kwa negro yoko bona ngidine ama baba chukura seria bantu age siasa ere kero chukura bagana dende mbuya babagana ama bagai naro totagete kiagera nkoletale CDF nkoletale chibes cha development chi unity chia kinekera a constituency a very small constituency buna wono machoga church iye kwa chibes chira ngene chire machoga burabwe kwayo bono yere etali faida saba ere bono bona kero basi etigalete kerengi maiga kwa chibes chinga ni cha machoga church bono na bokoranga 141 shilling teligo kale kwa teligo karabi Nyanusi karto kwa ndo kwa ndingane yo to kende ngukwana nalenge yore bipartisan bagen to kende other than kobaganu ku gotwara chi constituency amone chi ward yechina toire ne chinde chira kwanu ngaki yekero public participation yera akol ngokwana twalenge nga a committee yega ya bipartisan tiyebeke obokong ase vyama political parties act powers because powers nje baza kobekwa aso mondo yanga tabuno muswati oyo kurugunga nderitu oyo tenete political parties yani evenga anandeletu onye kole political party kete kole kiama kete kwaone ti policies na ideas che kiama ekyo ase matuka yikwa yinyona tibaka abantu baganja bagojora chikora kurwe se party eyo kabaroyo to that party to the end of 5 years ora abe against otaka ko support yo mulengo ndo mungao ekatibebe kunga automatically you assume you are not a member of parliament then by election yetangazo na parliament owe choli bokoru as a constituency okoru to abantu batalikonya kuoga mario yata ikonya kaba kuna kwatangaza kuruli kono ngana ki mjeni gonde kiama kya UDA lakini na achire ODM kwa sababu na arolirenga UDM ankoleire bobe immediately information yiyo kogenda se speaker ye national government elietalia olia tangasunga gwatire kobe member ya UDA wachire ODM ekerogo constituency ya twale liba gali gochukoro bocholi bantu bakonya gweta gochase political parties kiango ngachi tribunal nini tribunal it has a waste of resources and so many other things we want abantu babe bune byama bitubwate democrat na republican engana ya guja gutaka gutwara county ya bonero na bigari kunya gukwanirwa buna yabona muntu kurubo basi alia metemba basi ono kurunya nusi buna do you know the limitation of boundaries ya constituency amone ward ige kogocha after every 10 years it does not require constitution change lakini enjera county chibekire chons before 7 igeta keire a change of constitution because igenga muna go change ebaganu ebe cessation ensegete na ndebiale ensende bono kulingana buna county chibekire tebekirira isigo ngana boko nyara go change county until abantu basai bakeru chikura lakini ayengo sirole tutware kuja county when egere konyara koba buya ego tuwalenga gotaka gucha ewe county for the purpose yo gukinie nseyo egere headquarters ya gucha isegocha ogembera abe na boigo nekini chinseme cha South Bugirango bugitenga boikanga na tabaka tendere bochi samita mukwerero no yembo baschache reward yengo sirole ngane I support. Buya sana. Haya Ndizi TV Mr. Nyanusi nongea ukweli Kenya ya naboigo ni gotole nimechano.
ekere Mr. Ruto ine muraibense amentete usuru na ukona chachibesa abantu be serikali ya sirikato mara moja na kutangaza mafuta kuongeza ni dakika moja, lakini kutongesea maisha ya wananchi uchumi ni miaka 7. Mr. Nyanusi, ni Kenya gani tuko? Ongera ni Haripati Masege kutoka Diamasagara. Haripati no ariko Diamasagara tena ni Kenya hipi tupo. Lea nereno alime yumro ya tuwatubia sana asema mbi yabonia. Uhero Brighton ya government yeye teri na mochoko na ndetibwati obuyago cha saba Kenya wanajitakia makuu. Wanajitakia makuu kila wakati na kila siku. Nyanusi nataka turere na sensemo ya counties. Turamurikira ngono ni county ya Kisii, Nyamira tunyimaiti mone kiara utaru Nyamira usino ma Nyamira mone Nyanusi. Ona nchego no Gusii nande miaka yane yabeire kumanya Gusii ona Gusii abaitomba korekane sawa mba turajakira county ya Nyamira tumeoji ya Kisii county ya Nyamira kiroja sobo koribo ebu makoyo mobisi na kiroja matuna naro otwarano mu wasiri bobo chenu Timothy Ombati na abutwa libera ligatindi abututo bateba ebale focus ibintu bitindi abe msie baro beri na tarehe 22 Friday ngotwara balage ikaro ku mugamba na bagwa governor isike karo kiranjeru ne serikali ka statement na kiroji ngana ya Nyamira tumaoja Kisii governor ya Nyamira wako mupira number 6 Kongeo minute mwezi Nyanusi. Yani esawa na abachezaji bo mupira. Tumia jibara po nyingi kabisa. Na bone gaba ne yigwete na uzawa ndo yana bategerera. Number 6. Korubuno bagambi bwa chole tu. Gaba ne liya gere tuchukura essence ya Asimio. Lakini korubune activities cha Asimio buna chiko kolekana. Tamanyere iliya sali. Igawa kigedie giba. Number 6 yo mende na wakala tena tamanyere iliya sali. Kina kamo. Agento kende ya kamera. Kabisa. Agento kende ya kamera ase gavana Nyamira. Buna acho kile tuchukura. Aka kera egepindi kabona kia keru chukura. Kali kende ga koleta continuity. Kimugabana kikaba assume dinga na ero code egepindi. Bono igo ekero korigereri ine oboke nyomba mbole Nyamira. Oboke nyomba mbole Nyamira. Yani oboke nyomba bwe chinsemo fefa ye chigas. Fefa ye binto ebinge. Bono chinyomba chinde korigereri chire charanga bokolera imbuli boronge. Egento kende. Ekero okomorigereri nare oyo mo bokorigotwara bwa bangana kabwate lideni gete. Na bara base kubwatigwa bono natagete kutaka guteba ngoko goro komo gutacha mumbu no konde gutacha mumbu elinde elio karaba ko mwatora banyore kana ngagwatoro ni good record singer ta gutwara bokurumi karamatiga kole kipindi kya igata yete kabere kali gutwara ubwoba bono koranga nigera base ayonsi piara base gocha okoba yobo okaba yo kurumi lakini etwanga ko matabiga ero manyene tiga kolegasi anyare go create ende urunga teamwork teamwork ne mokonye tiga tiga ko baga leaders tiga tiga ko divide leaders kere go changa ne project gete go korugo senge to gete tiko involve leaders tiga tiga ko tabangere gali executive nga parliament yere kando parliament ya Nyamira teli Tanzania igere parliament yere Nyamira ere Nyamira ego kolera abantu ba Nyamira gas as chiwodi chaba 20 nere bune governor igale governor mbere Nyamira ego kolegas as chiwodi 20 so ngendonge yo kegani ago chigotabanga ki ngaba MCA tiga bagende bakole ibintu byabo parliament ya Tanzania nere tiga kolegas Nyamira Nyamira assembly gere Nyamira nere gale abu Nyamira itiga babwaterane arangeli aba MCA bakwane na barabo ababoli ngaki ngikiagera bona ikikiaba bono tayari chusi ile na igwete ngorangeli aba MCA getabane ngobairire bachikonyuranji bamoiro bogenki bwa MCA babande bamoina bono obwatiro bogenki bonna bwa kale gotarira tatageti kurigereri kwende amagosa saberete ase county yaye
erinde elianyare korete gesaku kiabo kia bantu ba Nyamira amo erinde abantu ba Nyamira banyare gukora egasi amo ubu tayari obagire leaders bochakire ko baranga ko liko bachongeri nga nkimora nkorere nga nkimata gukora into bine bya parliament every government needs the other government for the purpose of it to move. County government igebwa serikali ibere. National government igebwa serikali satu. Tindo chie sababu omonto ora kere sabu yo kolengere libi ebike gose kolengere lingo okobwa kumupira number 6 nga bindo kibira arale gochumwina naboko endo konye gochumwina kende nkeyo egabana ya Nyamira ya kolire no nyino bwancha ninja nya koleta Nyamira in state ya temire kobagana bara iba Nyamira baka goikereke wango no nyine kere debate ya renge egokwanera igoro ye boundary dispute between Kisii and Nyamira egabana ya Nyamira te kwanete kwanza assembly ya Nyamira nero ya kameta apo ekangya kwegerera abantu babo bono bagatoka nanga mbabugate ekwende yabo nenda to bakonya ake assembly nenda to bakonya kubwega bana Morning President Charles Munali kutoka Kigweto Telsuneka. The Political Party Act says you can defect to another party after 6 months. Does it mean the politicians do not know what they are doing? There is no requirement, there is no requirement that you defect to another political party. You surrender the position of being a member of parliament or an MCA. We have senior leaders who have stood strong but defected from their respective parties but surrendered to parliament but chile collegiate mandate from the people. You cannot defect just like a hen that can move from one house to another house. You mean business. If you believe that you are elected by UPA and you are not supposed to be a member ya UPA, pono after kwa liareziringa kwa nyoliro amabera mayago chumutua. Iyo kusalende kerogo kia UPA kapiso getige ogenda koligie obogambi korwese kia meki kendo soko defect gochi ntote geti bantu marongarongi bako tebanga naki njendo DM lakini naonde ga UDA inga okoba rutale president indenya kwa mabere na binto binde na ndeti mbugatu okoba na ibete chibese lakini magosonara okore ga sinu muraibu sekera joliru Nyanusi. You must not work with the government when you are in the opposition because there are ebinto birengete a government moko genda mubikorere parliament. Lakini akirando ba ojorete opposition se ba ojorete no monto. They directed you obe a leader yabo. A CDF is given equally to all members. Teriko tabango yo no opposition go so ne serikali. Anya bako milioni 200 chiko na constituency. Na ande parliament is where members of parliament meet from both sides, from the government and from the opposition. You work together. Why do you join the executive? Madeni babugate no bokrumi. Yes, you cannot. Toira na county ya Kisii toraranga kimugabana Paulo Simbarati era somwa koyemo kolengana na Nyanusi. Na kiokoreti gavana Paulo Simbarati karwa tena Nyamira era namba star gwaka. Kisii era namba renga karwako. Gavana ya Kisii ekero ndora tuizo kwana bono ndora kwana igoro ya magendero kya kolini. Ingizo karao baroleting imu bosaigo eno na etoko igubia. Teketaba Gusii Baibunga Simbarati has done the following and these are the things here kolile. In fact we are disabled bona kolenaki. We are disabled bona 1% na maana mbira wako leo sebad Simbarati okolile gento mendo give akore. Number 1 where you come from, if you come from Kisii there are new roads chigo iro. Era namba ya waka. Tuate Nyamira na namba star waka. Wanda Kisii namba. Olia waka number 9. Number 9. It was scored. Era number 9 ya waka. Gavana Simba. Lakini Ndizi Nyamira umunyamiro urada ngana bala de namba 6 ya Nyamira bado gojara. Kinara ngiriti monto ya mokuru account ya Nyamira taigeti igondu tulifanya party yetu na Nyamira ngo ikale ngetu balance akuja acha niambia kwa wapi bono igo ntacheti. Por diangira na se county ya Kisii abanyamira medo gabarbada ne toko bombe sana patrinde na hino nto medro munyamira nde by fajo patrinde nyali bali bono kuja naraba na mode diaje tukwanda kintajeti ntarante ingia tajira rende usiniga sindanyora bado doigira wana somo jesaji namba gianda
wade no kore mirimo elie Nyanusi wade na jipara jigwire ward kere ward asa mangana infrastructure kere ward ne bwata chipara chinka pibere kire ward ibyo kwana umanyete gose okoiwa nande chipare echo asa abategereri baito na bali baligerete ndi Steve Boniga abuse ino rora epara nere bekire ebicha yo mu MCA amane gabana epara gose post nere bekire ebicha yo mu MCA amane yo mu gabana rora nse gabwese post yebekire epara nebekire orole bwato morom abo igo guchimotu nebekira makarabati drainage ngia epare igoire igokoranga naye umugabana namba kiandanira Simba Baurarati orosi jipara asi ward ya kabere kiara wade na ya kabere origereria mangana atari kongainwa accountability na ko abante report yeri understand ti eromwe komanye na eroreire tari akoretero obairo kobwati abafanya kazi baye okore head count obwairo kobwati chigali chigokora emeremo yaye paka goikera anyorire omonto omokori emeremo ye agosabirisa erori tractor potuko konyoruirire yendo nyeirire Kisumu yaikire chimasini chinyebutorane bakeni akayerikaba omonto oyo nabo notes cyango nyakorwe gwo omonto itali muya nonye ne byosi kibibangire bosongo omonto inyakoire tractor chikoni nero bangite byosi kibinda akabibeka asata getakarangeria bairi baya akatintanie byosi kikerase aga change organization yeo allocation y'abantu beto bano bakore biasale town akaburukani nonye ne stage ya Nyambunwa na Suneka yarigeti kolete segi paka mandamanabe omonto inerolete te shida because ye timu ya maya mwireteria haki kamwache beza amandamana gacho ebindeno ba evidence go Nyanusi okwane sari okwana bono nje ese na chankwa ne binto bie serikali ya Kisii County nimbwate kende ngogainere omokori emeremo oyo wereba sare kiagera bonigana on suspension na amanyete ng'embinto kiakorete agasari lakini erekina I think ekinangire code ndo kwana ochime mone kinakire code bonti kinagate action ke mugambi kagutuka no momocho aire nini boye ka egento kende toja seminto biarity tetore ga sensitivity turara sesemi transport no mugabana akago check chigari che county na montaga bandora na jirojo omondaga sombera ne jinsi yaga ngakibona ngane ngakyonyiro cha Nyanusi buna mumayiwe county ya Kisii na ndo murai asensema ya siasa bono wekeraga abo mugabano yiga abo kumubekera 100% because a season ili ende yarete ya 10 years abantu babwate chigari che county egari ere enyipi lakini yakonyegera omubiro omwe chogo because yoyo gekera arenge kuende gipindi gihakabere abantu bonse bibangana ne chigari chinsobo basombiere oli omochanga ororo omochanga toisaini basomba magena obekero eroli trooper eroli ngiye gogera chisabari onyebeka yabanganero ekoimukia ekoimukia magena echikomwagachera tata getu gutumeke tipa abantu abaiga chigari echiga chikamenya chinsobo pakekero bugambi bwachite gochenju kubagateba gwira ni chigari egatoka ne chiro sete no chisarekerete bita byabo ebirini bigacha gutumu bigacha gochinguse chigasarekerete chikaira na gocha kaba natange gutakayo nyakoro mufanya kazi o Kisii County Government egasi gwakorire ritukori erire Friday yaikire irero linye paki gari treasury gosenye paki ali ibongo sirore ngane iyo ngonye sirore bnamo nere njira yo konya resources na infrastructure ya Kisii ne tronye chigari cha Gusii nchiba chikogota chiatumeka chiarwe service ere reasonable nayo goitabanga kin ero likorwego ruyabere 3 years tali gari nga yago yakora 1 month nga yago tiroko bo montanyire daga chikonyo besana tutagari daika kiande gatokoro murobere sari bebetu yamnyokire asesemo ya afya ngakiora begero magabana Paulo Simbara tingi akodororo kolengana na Nyanusi performance ase havia county government ito ya improve supply of medicine to chi level 4 CP ngabando baisa negete asenale bantu mbago abantu services sinjire kinyagitali
naende amang'ana infrastructure buna bono togende liana level 4 ngo yaisire koba bono igochi gotwara ebitanda 300 yakini ngo chere koba nene gabana nache kunyigora abo igo chinyagitari chinde chinyinge chiakiniwe enyagitari ya level 6 collection of revenue ya lenga gokorwa abantu bankanda bakana cash bali kerulisi tigo seba baterwe machine machine ya batu encheragete bese lite ko counted for o change riboniga collection of revenue is cashless igana ko tena mugabana otemira ko rimito from collection of 30 million age karo ko manyamangana aya mono nande toria se serikali ngaki bono nkige monto ko berese serikali gyata kero ko manya kange na chambe changa chubwate pachi ya Kisii County Council government woze kange na chambwate ebicha ya Simba iga sense meyam omokori mere mubwe county ya Kisii ya mpume nditane ko whatever metimbu ati mokori mere mubwe serikali ya county ya Kisii mbwate Nyanusi Moenga na no mwana biasa no ne kwenda kile kubona ngokoro kwa manyamangana egwatare ekero monto Gusii omuya omumenyu Kisii county omoronge tara Gusii ni understand bunere understanding kigendre tasigete kigendre dokora sigete njo monyene ngokorande survey yo ku evaluate performance ye governor yaito na nyodirenga ekero ko mokorera compulsion between obugambi bwalengo no bole bwaboniga in fact he has tried ogende schools sukuru chi ibira ekera abona baraimba chagaiga bagakwananga ere na yebwate birasi bya ICT bibere bigendete kwagachuboye that is what is happening in all wards oligereria mangana ya education governor nalete pasari abana baitomba yatuze bande kiribusata bande kiribusano nande boniga o promise ringa waroketri chibesa kere ward nenyore mwata 5 million ibo bona abana ko chikonyora bali abarinde barbata na governor tara kora kende Nyanusi batari Kisii county ose jenda getemba boli na bali ba ukwana na amangana yango kwana njeno monto nyafireti lakini abao kwana governor tara kora kende ngai ba gabatoke batari Kisii county abana ite kwa kumbira number 9 boni igale robotuko igale nkurigererie gasi naba no bokoleri bwa Kisii county moisonde nabakorete boyo kinga kichons pio chire na chinya gitari botuko gokora assessment aligerelinga kia barweire bale yani wa feeling amurweire nkorarare buya ngonyorare diet ingia gose garo ekabana ere pause yerendire nabasigari etali goika abantu etali goika barweirange etali goika abantu baitange mamanyanga magani kibatakeire bakonyo ingigera Nyanusi okombe miaka 10 yeri chimu yaitete no mwako yo mugabana Simba bonigana na kwarari na rinja gorte kende mbona kwa mwako 10 years ngwa gambete tatigeti kende yonsi bige yo process no nyene koko ifasi ko yama to ne jafka tumbaja get there was nothing buna Simba bete governor iga poniga ntobwate wine okonyu ekorokoru aselitoke wine iyo koranyega nigiza cya mugasoiga ningende nsabe gari nkonyeretera on a replanted Kisii wine yani inega singi ya orojo yobere myaka 10 oyogo jire just for 6 months nge wine indobwate that's one. Second avocado boniga ya rosiri ebinde biga bya basubati bakobeka gituki ya rosiri ya mafuta ya rosiri ebinto biachire bakesabuni ya rosi ukorwa avocado bonigere Kisii okonyara gwenjo ya samatuka mazini ire ngoko agabana asemia gabana sengenjo ale mwanya bantu na bati sabeti konyora ratings no ena no ingima njamo kolera rating kamubeka number 8 azichigabana Johnson 47 lakini nje ngoranga kangabe yetu number 1 kera nere buyeka ochake binte bigo nabalire bande toko babalira kendo iwonya lushago dana miaka 10 ya devolution ya county ya Kisii kenenge kerengo baranganaye egento kyango no ukurumi no so yani chiba yase chiachete chinyinge abantu bagatene no ke petition na kwanya komboli ndika ko tabio mondoro mwipi nje kwanya komboli na nde kwankane tineki ige yes studio ye ndu atori liete lyo mwipi
lakini rende obo ibinda getengota iri tukoria lero ganga omonto nalenge olenge chief officer ya finance enga kiyongwae obwate chibesa olenge gwakerwe siminga nonde kiricho ti hotel ogenda ne chibesa chire booth in fact you onyara kwanda obe governor more than 10 million abwate agutaramana ayo nabona nyino nyamaye Nyanusi ntabwate bwa mate 90 into this TV tabwate pinonye nyinavoli emizano nini mbaya na uwanja wa Suneka Airstrip ingira kulingana na maganiye Kisii county government ama na gavana Simba akaraba chiete Kakamega Suneka injia kwane tunga maintain ko tware Airstrip na Nyamira baligeli gwase aba identified batware Airstrip lakini airport ebe kunyangozo. That one remains. Abantu basuneka mose ko twaro boba amangana aho singi wose nga parking kiango imbiribe kunonye nsuneka ga bururo imbibe kusuneka rulo ne bwato le morro na bo kokolerwe bintu bindoro bukini suneke kine na ande bonchali ne bwata male mu in general aye serikali yanda biyazana no sekreto de okora umurayi bwensora agire kitunda kinyinge Gusii yasini akinyamaje gorgana gavana kara ngora motebiara mangana kitata kirokora lakini lenda baraibande bamachikorekana na ebande bakumachiko ba against governor ngora rura simekutano lakini governor nekra otena ni gago twaro bole motebi muraibu ensinki kitakiriko korwase orogongo rwa Gusii abara yabande ninki batari gojera bakwanerio yerimo basiro mu governor bone kiane roro governor Simba na namba 6 ngwa de ana roro lakini tumetia sale kwateba basire governor tarose magana abachumbe baitengende ke batari konyare abachumbe mbale babwate stand barabwoko barikese bitabu bya history omochumbe koro kibagendi Anthony Kibagendi igagwaka number 9 kone member pale omochumbe barongo agwaka number 9 kono mobunge omochumbe okoro kwa onchoke koro bonchari i place number 9 omochumbe a woman lep ya Kisii igagwa kumpira number 9 abachumbe bande omochumbe okoro kugesairo bara so mobwasi bio ngoko baribando bara basi ntobwata asimio na ndeze gwaka number 6 barabia ntobwati omojumbe basi ntobwati omojumbe o west mogirango ntobwati omojumbe north mogirango oborabu ser Patrick Sertaya ngwa number 6 ne abu number 6 bawaka abachumbe baitengento kia baitire yani noko tigara yani ale magamaga akwa kumupira ge usinyunga yongwaka kuche usingwaka kuche usingwaka kuche ekira kia tire sita bono nje ko batabiga abantu baito nechiza chiachire gokea lakini na ngo batabinga we have a very strong governor Kisii county governor is the only hope tobwate asegesa gukyomo Gusii andonsi asemole Simba gago kora 10 years mune governor Simba mwachinguru kuboli arobo president bwa Kenya ngima esengenjo ne rumurai nonye na abarayi banyamira ebata bawoli Simba bamto kutu abelde number 6 inkorosa tole otanga wotoliyenjera tone tokole benchmarking China toina negocha ne report te yanto banyamira gavana na bashwete I may take all of you 20 wose abaire paka chinomini gavana tabu ati ubaguzi bwe byama akaragocha so ayo amange jindi gavana amanyene Paul Simbara tukwanere tuyonsi wa kwane na kyagera buno okodra mayere namba 9 tutashukuru torena kyakodire namba 9 wako yasana gavana Paul Simbara ti ali akodire lakini abako mamochi barumbaro mangana meturangene nini intage tengo teiga abako mochi mbaro abantu bako mochi sembire nera tarekire diganda kwereza abale bako mochi mbali bamine tingana ki obo ekuwende amabuta ye taya ko ikasiringi 205 ekinege ntegeke atakire ko beribu ekiagera omuntu nali buna bono twonde ngaki umugoko ki osorara atware ekiraro cyo muntu osauti mugiranga taiko gende se petrol station yagore amabuta yekebeya achikororera nyumba kera abantu tai bose bibwate surprise estima yani umanya konyoro muntu iwe kebeya umatebinga naki etogo chakiranze gochigoro nga amabuta korwa arenge yekebeya 112 paka bona ikire 205 nga yani umuntu uyo na baro muriri gago tabanga ki maisha yendi chini inaenda juu. There are times for good leaders ko convert ebinto korugoro gochinze nechinga kina chechiga asomora yo moronge
ekera abagirango bakorigereri abantu babugirango omujumbe ntobwata omujumbe o UDA Kisii County okoro kwa Alpha Mruka otari gokora binto buno murayo bwensa gokora yani na ngo nyarare kwegosa ekera yaikere ngobo gimangu pokongere abantu bafu boy anuso tokole bibitu bere no gokrate style gavana Simba kore mirimo yae kyandete abantu Nyamira baje bande ina mpaka gokrate nyali ba kore kyana bar tobate na pasta bayo no gokrate style Simba style ya leadership ba kore kyara bani bari ba ni dictator bari ba nini bamuruka malita gete no ne renkura de baralia ai no gokrate na kore mirimo yae putuko mugaso nini no gokrate bono obo dictator ngendoki Simba tara betereri tara lete tax Simba tara leta bango ekomigo mwananchi ase che late chigo koruche license igakorete continuous korubuna challenge ekarate ketego gukora changes na leta public participation abantu mbayerezo Simba ebinte binge bigandata gukorekana igoro ya project chechi ward na kerase biga begete public participation igakorukere ward center abantu bakagenda ororo bagaita banga entutagete seito gento getege korwe mangana polytechnic ya mangana amache mangana yechipara abantu bagaita bakalikanze kera epepa gwakine korire as planning ye county igochi besa buna jigotoka bindo biri bietete was public participation ngokorekana kere kama sekamo una boni gachi para chiganda to korosi kuchugodi kweta mchiri abantu bachiete ase public participation bagatenga para gete tutagetenere kwa first priority chipara chine chire chete tiwa monongwa lakini chigaete gochinse mugete chinyinge akumye karo Simba ata aleta review ye budget akaroranga tiga chikera asanyora abandi bali batabwate chipara kera asanyore tindo chekera ngane gotumeka yobo dictator ingankoletere pichengia kochese gavana yaito asengenjo kera lituko igategete okora kerie mwana inchi atagete tari keria atagete biasa nenu singingana lyo mwerto koro muroberio na dangi kandi kyare bibitu byarire ndiriri njana ngota ya bantu baito bagusi bonsi ipi batwaro kwegena gavana ya Kisii ne bwata mabadiliko ne bazakolete change na ande begene amechando babwate yoko imoki gesure keiga kyo kwaka ne bango ya igoro ngatali kwanje goito ababunge tuachorete barenge ncharempi nabo bachete bagaitia finance bill abande bagatama ko parliament nyasa ekara tokonye tweke kengo inga kiende tochora ababunga barunge nabo bakwanda bali viwe finance bill yega echikobengia tebaza kolete gesuru boni ga kende nkeyo getamente dia ma SAP ebango onye na mache yokonyu igamentet onye ne kebiriti ekementet for the first time echumbi yakagoriru siringi ibere poni ige chumbi yakali agasini ni nkara goruteni ekero ale president agachumbi kali poni ige kale 20 ege sura ikiyonsi pye gyajire asengenje twakolete bad choice na ande toka ngainunga naki nga uchumi tansia chini ikierekea juu kumaanisha nga mtu wa chini ndiye atakuwa minister alafu wale ma ministers matajiri wale wamesoma maprofesa watakuwa wa usamboga inja alenge boigo alenge buna intwa baigama bakianze intutora akane chibesa amatajiri gakwesibi biasa no Nyanusi Moenga mwanasiasa na mwanya biashara twakwanira mangi goro yobokorere bwa serikali anena mona serikali Jiji County County Nyamira na Kisii otwere kabzo dena padu wa Kenya watandira kumia choice twakorete akora ya linki enkia na round igerombo na kyotare zomondo UDA aje baba na Nyanusi kile kwa reto position yoke. By the way mimi nilifanya kadri uwezo wangu utafuta mtu wa UDA akanikoza ningefanya nginara kwa nene Nyanusi nali etio mondo matayo monteyaje matayo banacha itago janere nali etino ndikuru Nyamira tajeti bono rende ngakinara kwa Nyanusi naika ukwanira yae akinara kwana alenge kibinafsi Nyanusi atabwa tobwa mate bonde bwenzi na Ndizi lakini twakwa ndonsi obekere gavana namba 9 wa kanero mugavana we county ya Kisii Paulo Simbarati biasa na sobokoreri ndobeto kwanda obokoreri bweito asibwe serikali enene ne county tuske gochibosio tigobe numugasumia ne weekengia ime andistimero wanso usie twaringana chosho to yana kuna malogine chivichago cheira senjera ya bene puna botamberiane Brighton Makoli.
Nyanusi.